nii panen salvestuse peale, saab järel vaadata. Ehk algajate boksijate puhul oluline on saada kõigepealt boksijale hea tasakaalustatud seisang, milles liikuda, kaista ja sooritada lööke mõlema käega. Esimesel õppeaastal soovitatakse algajale boksijale õpetada otse löögid pähe ja kehasse, kaitsed otse löökide vastu ja vastu löögid, küljelöögid pähe ja kehasse, kaitsed küljelöökide vastu ja vastu löögid. Altlöögid ehk uppercutid pähe ja kehasse, kaitsed altlöökide vastu ja vastu löögid. Rünnak ja vastu rünnak, topelt rünnakuga ja seerialöökidega. Kõik need oskusi peab boksija oskama kasutada võistlusmatsis. Aga nagu ütlesin, siis enne kõigepealt tuleb need oma klubi treeningmatsides ja sparringutes harjutada, aga kõigepealt hakkab see individuaalõppega, tähendab elementõppena peale, õpetame osad, elementid, terviku, siis lähme partneriga töö peale, partneriga töö lõpime need selgeks, järgmisena läheme tingvõistluse juurde, tingvõistluses kiirus on natukene suurem, psühholoogiline pinge ei ole veel nii suur nagu sparringus ja siis läheme sparringu peale, kus on juba maksimaalne kiirus ja maksimaalne psühholoogiline pinge. Nii, et see on siis nagu ma varem ütlesin, no esimene õppeaasta või poolteist aastat kuni formeerub boksi ja boksi kool. Nii palju läheb aega, et boksi ja boksi kool enam formeerub, nad õpivad need liigutused kinnistuvad ja nad oskavad lüüa kõike lööke pähe kehasse erinevatel distantsidel ja osata neid kombineerida oma vahel nii kaitsetega kui löökidega. Nii, mis viisil me õpetame? Ehk peamine tehnika õpetamise viis toimub järgmiselt. Boksi A ründab, boksi B kaitseb ja sooritab vastu rünnaku. Rünnakute harjutamiseks peab boksi õppima mitmeid ründekombinatsioone heas tasakaalus, kus keharaskus asetseb reeglina taga oleval jalal. Löökide sooritamine edasi liikumisel nii vasaku kui parema käega, rakendades löökide sooritamisel kerepööret. Rünnaku ettevalmistuse õppimine kasutades pette liigutusi eesoleva käega, ehk feinting või nagu siis vehklemine öeldakse ka vahel, et vehkle ees käega, kuulete, jah, treenerid ütlevad selle, et nii ees käega vehkle näita, eks ole, pette liigutused, mis püüavad vastase tähelepanu ja aitavad teil rünnakut maskeerida. Ründamine. Boksija peab oskama sooritada ründelööke erinevatel distantsidel. Nii kaugdistantsil, kus siis peamiselt sooritatakse otselööke, kui pooldistantsil, kus siis põhiliselt sooritatakse haake. Rünnaku teostamine kiiresti taktikalise eesmärgina matsi dikteerimiseks. Ehk see, et sa juhid seda matsi, sa oled aktiivsem, nagu ma ütlesin teile raundi võidu puhul, kui matsi tabamused või raundi tabamused on võrdsed, siis raundi reeglina võidab see, kes dikteerib, ehk juhib seda matsi taktikaliselt, sooritab kiirelt rünnakuid, on aktiivne, sooritab kiirelt vasturünnakuid, ehk loob sellist aktiivset kaitset. Põhiliselt alustab boksija rünnakud kaugdistantsilt. Enne rünnakule asumist peab boksija oskama avada vastase kaitset ja ennetama võimalike vastase lööke. Ehk silmside on väga oluline näha, mis lööke vastane sooritab. Ja samuti on see silmside oluline selle jaoks, et sa näed. Võibolla on kasutab ta topelt käsivars kaitset, keha on natukene avatud, okei, ma löön mõne löögi ülesse, seejärel löön kehasse. Või tõmman tal kaitset alla, löön mõne tugeva löögi kehasse. Siis kui käed hakkavad alla kukkuma, siis lõõn pähe järgi. Ehk enne rünnakule asumist natuke avame kaitset või siis teeme selle võimalikult efektiivselt ja kiiresti. Eriti siis raundi lõppude poolel, kui te näete juba, et okei, vastane hakkab natuke väsima, kui mul on piisavalt kiire, piisavalt hea ettevalmistusega boksija, siis raundi lõpul ta suudab neid lööke niimoodi lüüa, et vastane ei reageeri nendele või jääb kaitse siljaks. Ettevalmistamine rünnakuks toimub pette liigutustega ja liikumismanöövritega, ehk kerre raskuse ette taha kallutamisega, kiirete sammudega ligidale,
sammuga ette. Me imiteerime seda löögi liigutuse algust, ehk seda esimest osa. Peetame vastaselt löögi välja, peale mille me vaatame, kust sealt kaitse lahti jääb, kuidas me rünnakut jätkame. Nii, rünnakule kaugdistantsil järgnevad kaitseliigutused ning löögidistantsilt väljumine. Ehk nagu nägite, siit ühelt näitelt see Soome boksi treener, kus ta lõi vasak parem, eks ole, keharaskus liigus ette ja peale seda kohe tagasi, eks ole, läks kaugele distantsile uuesti tagasi. Ehk kaugdistantsile rünnakul kaitseliigutus või löögidistantsilt väljumine. Ründamine. Kaugdistantsi rünnakud kasutatakse ka rünnaku jätkamiseks pooldistantsil ning lähidistantsil. Ehk juhul, kui me soovime ja kui meil on võimalus rünnakud jätkata, vastane eest ära ei läinud ja ei pooldistantsile, siis see on väga hea võimalus meil jätkata seda rünnakud pooldistantsil. No näiteks Kaupar oli selline, kes reeglina tuli kaugdistantsilt enne pooldistantsile ja hakkas siis seal tööle. Nii kui ta kaugdistantsilt ennast avas, hakkas ringa kaugelt seda rünnakut alustama, nii kohtamislöökidega kukkus löökid otsa. Nii. Rünnaku sooritamiseks võib kasutada üksikuid lööke, topelt lööke ja seeria lööke. Ehk võite lüüa näiteks topelt vasakut, vasak parem või 1-2-3, 1-2-3-4 seeria lööke. Alustate kiirrünnakuga. Rünnakud kaugdistantsilt võib alustada ka tagumise käega. Ehk parema käega, teen vasakuga pette, löön paremaga. Boksija valib rünnaku positsiooni ning otsustab rünnaku pikkuse enne rünnaku alustamist. Ehk see oma idee lõpuni viimine, oma rünnaku lõpuni viimine, kindel sooritamine on väga oluline boksi puhul. Kui hakkad kahtlema, okei, kas ma nüüd lähen edasi või ei lähe, eks ole, sa ei kontrolli oma mõtlemist, oma tegemist, siis ei tule sest matsist ka midagi välja. Reeglina kasutatakse aksenteeritud löögi sooritamiseks pette liigutusi ja tähelepanu häiriva tegutsemisega. Ehk viskame kõigepealt eeskätt välja, jälgime vastast ja siis sooritame kiire tugeva löögi. Kaugdistantsilt võib sooritada pette rünnaku, meelitamaks vastast rünnakule või vasturünnakule. Selleks peab boksija olema heas optimaalses seisangus ehk heas tasakaalus ja oskama loomulikult ka vastu lööke sooritada. Milleks me vasakut otselööki kasutame? Vasakut otselööki kõigepealt me õpime kasutama koha peal. Seisangust. Peale seda sammuga, edasi liikumisel, tagasi liikumisel, sammuga kõrvale. Boksi tehnika õpetamisel on oluline harjutada seda lööki tagasi ja kõrvale liikumisel. Samuti partneriga harjutuses. See löök on boksis põhiline löök. Vahet ei ole, kas on tegemist amatöörboksiga, profiboksiga, algajaga või edasi jõudnuga. See olulisus tuleb välja sellel, et see aitab boksijal tulla tagasi boksi seisangusse ning kaitsta end vastase löökide eest. Näiteks, kui vastane hakkab paremaga lööma, siis kõige parem kaitse on selleks vasaku otse löök, meil õlg tõuseb ülesse, me hoiame vastast distantsil, ta ei suuda sealt üle käe lüüa. See on kaitsevõttena vasaku otse löök. Teiseks tuleme boksi seisangusse tagasi, ehk kui me vasakut lööme, siis sellega me naasem boksi seisangusse ja võime distantsile liikuda. Selline boksija maailma boksi ajaloos nagu Rocky Marciano, võitmatuks jäänud raskekaalu tšempion, lõpetas rünnakud alati vasaku löögiga. Ükskõik milles situatsioonis, isegi kui vastane oli juba põrandal, siis automaatselt läks vasak järgi. Algaja boksija üks põhilisi vigasid on seisma jäämine peale löögi sooritamist, andes vastasele võimaluse asuda vastu rünnakule. Ehk lööakse löök ära ja siis vaadatakse, läks pihta või ei läinud. Ja vastane, kes juba oskab ennast kaitsta vastu rünnata, siis kasutab seda situatsiooni oskuslikult ära. Nii et kindlasti ei tohiks seisma jääda peale löögi sooritamist. Kas tõmmate keharaskus tagasi? Tulla tagasi asendisse, jätkama rünnakut nii edasi. Pidev ettevalmistavate tegevuste kasutamine enne rünnakule asumist tõstab rünnaku efektiivseks. Pidev vastase survestamine, vastase tähelepanu tõmbamine sellega, et me teeme ettevalmistavaid liigutusi. Parem otselöök.
Parema käe otselööki kasutatakse rünnakul kolmel erineval viisil. Rünnakul, vasturünnakul, kohtamisrünnakul. Eriti efektiivne on see kohtamisrünnaku puhul, kui meil on tegemist vasakukäelise vastasega. Vastane tuleb ette ja me suudame parema käega teda paremini tabada, kuna ta rohkem avatud. Täpselt samuti vasakukäelistel paremakäeliste vastu. Kui parema käeline lööb parema välja, siis on lihtsam kohe vasaku käel kiirelt vastu lüüa. Paremat otselööki kasutatakse harva ja ainult peale ettevalmistavat tegevust. Aksenteeritud parema käe lööki soovitatakse treenida lisaraskusega 1-2 kilo. Ehk löögi jõudu arendate läbi selle, et kasutate hantlitega lööke. No ütleme, minuti jooksul teete kuskil 10-15 sooritust, et sooritada seda piisavalt kiiresti. Kui te teete liiga intensiivselt või liiga suure raskusega, siis võivad tekkida vigastused ja liigutuse struktuur häirub. Ei ole hea teha 3-5 kilose hantliga näiteks. Pigem väiksega, kuna see arendab selle löögi stardi kiirendust. Kõrgema kvalifikatsiooniga boksijad ja knockouteerivad lööki omavad boksijad saavad löögi jõu peamiselt jalatõukest. Ehk parema jalapöiast hakkab reeglina see jõud peale. Liiga kõrge tempoga ründamine viib tihti peale selleni, et boksija ei valmista rünnakut ette ja laskub löökide vahetusse. Kui on muidugi väga hea vastupidavusega ja väga hea löögiga boksija, siis võib vahest löökide vahetusse minna, aga seal on alati oht saada tugev vastulöök. Nii. Kontrarünnak on siis vasturünnak, kas samaaegselt või peale kaitset. Efektiivse kontrarünnaku sooritamiseks peab boksija omama tasakaalustatud seisangut jällegi. Keharaskus on enamjaolt eesoleval jalal, et sooritada kiire vastulöök. Keharaskus on juba ees. Vasturünnaku teostamiseks peab boksija oskama liikuda erinevates suundades. Minema kõrvale, laskma boksija läbi kukkuda vastasel rünnakul või tõmbama tagasi lüüa vastulööki. Õigeks vasturünnaku ajastamiseks peab boksija omama head reaktsiooni. Kas siis tegemist on lihtreaktsiooniga, ehk vastusena ühele löögile või liitreaktsiooni, kus me siis reeglina reageerime kas vasakule või paremale käele. Kickboksi ja taiboksijatel on selles mõttes liitreaktsioon tunduvalt parem, kuna nad on harjunud ka jalgadele reageerima. Ehk seal on rohkem vastuse variante, rohkem tähelepanu nõuda, et kas vasak parem käisi, vasak parem jalg ja sellele vastavalt reaktsioonidele. Reaktsioon areneb paremini. Oluline on kas otsuse vastuvõtmise kiirus, ehk närviprotsesside kiirust ja seepärast peab boksija omama kiiret mõtlemisvõimet, mida on ka võimalik arendada. Muidugi, kui lööke liiga palju läbi lasta, siis see otsuse vastuvõtmise kiirus reeglina läheb aeglasemaks. Vasturünnaku efektiivne kasutamine annab boksijale suure eelise, kuna kontralöökide tabavuse protsent on suurem kui rünnakul. Ja võite ise YouTube'ist vaadata, on selline hea finaalmats Müncheni olümpiamängudelt, see on YouTube'is olemas, Lemeševi ja Virdanini vahel, kus Virdan on vasaku käeline, siis ründab pidevalt ja Lemešev parema käega ilusti kohtab ja lööb soomlase kolmel korral põrandel. Nii, edasi läheb siin natukene keerulisemaks, juba ei lähe päris algajate jaoks.